Wah nyebrang. Duduk kan dia. Mohon. Deet itu. Oh, banjirnya berat. Itu parena tuh bapaknya. Itu parena. Coba kadikan Pak. Kali sok kali dua pena. Berat sok coba kadikan. Sok kadikan. Sok. Berat, Pak. Oh, masak, Pak. Sok. Ayo sok coba. Berat, Pak. Wah, sok. Wah. Saya nyobain bawain. Wah, kuat nih. Udah aja. Wah. Ayo 30 kilo banyak. 45 mah doji. 45 kilo ya. Oh, nah langsung lah ratus. Oh. Pak. Pak. Baju. Ada cobaan kabdi, panggul kuatnya. Oh. Nah, Bapak. Sok. Cobaan. Berat, Pak. Nah. Udah. Wih, lihat. Disangka hanya nggak kuat. Oh. Motor, Pak. Wow. Wih. Kuat. Ya, hargai petani, hidupnya kerja keras. Harus sayang sama mereka teh. Berat. Kalau Ngelewatin sungai Mikulin ini, bayangin. Coba kamu cobain. Ya. Aduh.